Gimana rasanya? Dorong gitu. Ini untuk apa tuh biasanya alatnya? Kalau buat ngangkat kira-kira jadi lebih berat atau lebih enak? Udah stop di sini. Coba itu apa namanya, kok bisa didorong? Gimana sih? Gimana? Coba tunjukin. Coba tunjukin yang mana?
kamu pegang itu bagian apanya? Bagiannya buat megang. Terus yang atas buat apa yang atas itu? Buat bawa apa? Oh, barangnya di situ.